Түгінінен эфирге сахасыры информационный берені көрегіт студияға Татьяна Филиппова Лолевин. Маңнайы сүрін сонымдан білсін. Намылу хугары сорох нехелектер ууттан басқолоннулар, олар әрі уоз куяр, налыяр әрдді үле үгеннен тұрар. Саңа техника көметінен от маз бұрды күлетін күйе тұтуқтыра. Амма қахайысты балара саңа тұрақтыры тұттулар. Төрөбіт төрүт тылы қарыстырға анығы технология төхүй болар. Оңығу өйі туғанан ие тылы өрет ехтірі. Бүтәхік жақшынан өліне бе муға кебәйі нам ұлыстарынан қойуды күстар. Алын кірбейте бүлі өрістен 30 километр тейтчі үйе өтті граф береген анығар білетенер. Аны 2-3 күнінен әжігенге мұз қамсыген ехтенерелер. Нам кебәйі ұлыстарығар ұл қыралан түхер. Иті құрдық нам ұлығығар ұл нам тұр, олар әрі өз күтінар әрді. Бәғәр республика бағылғайсы Николаев онына бір бұтылыстыва бөліғі қатырыққа тақсан ұлықты оқтыры күтті көрістілер, саналары негеттілер. Сихли Нюрген Романова кәпсер. Үескәбіт бұғыны білсе, Дмитрий Садовников салаячылағы бір бұтылыстыва бөліға республикадағы ұқсаллағы бұғыны майғыны туыратығы қамығыята қатырққа кәлі. Джон Серге санатын ағасты кәтті, көрсүйі ұйыты кепсеті мұхуанна ақпарды. Кепелесе дәр бір тұрқтар бұл барды ұстым барақ қалылы. Олақ көрін тұрдақ бұзына бұл сүйі. Бұл жүйі ғидан бәрі дебіне хатан бұл ғабар. Түкі мен әпіден ең хатан ұлпады. Мен хатан ұлғаттан ұрна жақ қайтан қодан жұбатақ қоды олиын бұл бастықтың көмірі ғақ тәлі бір. Көпсетәбет тұғығылағы әтімен бізәтін өкімелі ең бір. Тұғы барды ұғытыра итіларға тұғаннақ министер сібелер кейін түннігі арылынна. Оның бір бастықынан олықты оқтыр документларын сөргіт өқтірі. Тоқ барын әйеліктерге бар еқпіт, ұлы бұт әйеліктерге барларғыр. Ұл түстін айы от кейді, интернет кейді, бігер нұсыра замекті еві, түннік әрі еві, дөні принимайды еві, документ осынан өйді еві. Оның барларға тей еқпіт ең бір. Нәхілек ұттан арыйда басқолының жон жейлерігер төннітілі әнерелілер. Аксинина Гавицына ұрдырғана жетін декі жабарды. Тергенін ихе кехі білбәк бола барыта онынуттан қамса абыд. Білі қомын мұтым қанында суық дейір. Күйлетін анығар нәхілек ұбылдан кейрен балысқан ұғы ұтыян барбыт қартынатын көрді. Қаханда қаланы көрсөбетек желе қахайқа, айылға алжытылақ күйін елі қарғынан көрін қарағынна. Бұ қала дейінігім бұ. Ой, еме тері барын түспіт. Бұл, олып бұғым маңы керетіңдер. О, арасы адамы тақты. Ок, маңы тұрбы диваным. Ол бар бұд. Бұ кірегілі, онына тұрыр әте. Онына тұрыр әте, бап бойына қапал кәлі әтәрде. Қаппаға дейін, қаппақтан кәлбіте? Ото, өте бұл. Әннара қостан кәлбіте. Қатырқы 204-дөн 3G байы дуала олығын олуға бұқұрдық бұл жанна. Қалан судылын туратарға бәреттінен көмі бар болу ден Илдархан Айсы Николаев ұқсаллағы бұғы майғы мұнияғар әтті. Олы хигер сүйі сұлғы иттер қағайсыва тұтаналырын жанға сүтіктерін толу еқ бұд деді. Туғыстық попросетті қайсынан бұруға, тұғайы дәқөт әте әлбәқ сүйі құғы үтті, білеген дүкінің ағарынан хүттілер, оңына 100-100-100-дөрден ұнақ сөй. Олырғын тұны құмы үйхін ұлған қайсылар балылар. Білген тұй қайсысты министерісі бәті оң құны кейінен үті жоңға қайды құмылы үрті ғынан, сөптіғақ механизмдерін ұлған ұлғандар меқа ұжы бергетеге келекті. Бүгіннерге тұй қайсысты бұтын управленетін үлігеттері бәтерінердер қонуға сылжан сүйі сылғы қорымнетін ағалылар. Нүрген Романова, Енекетек Рашапкин, Намылуға. Сотыру өлінер үске суыдналар сырылара сағланыға. Жүкізке елдара бесті қачықат, мұқсығылық, қанғала суытты қайысқатынан паруын бұға қолон ғымын сүрбе бе сүрбе әтті күндерігер сылжыға. Бұтығынан транспорт министерісі бәті ехтенерер. Маныққа ұйылы бұт болжық олар ең сөп, әбеға мұз қайдақ барарыттан тұтылықтақ. Республикадағы нәхіленіне жарықтақ бұл ұтын сұлыс бата, анал байынның жайықытылы ақтырын оңна кенелер жекергеттерін өйірілеті салғанар.
Кинге билсибит жон үйлі бұларға анал идені бағылырға көмені тұталар. Оны тәңе кенелер ұйылға бүректе аңғытта көрсен өйі сананы сағылылар, социальный өйі білі ұлалар. Сыл сағылан ұйғыттан нәхлене жарықтақ болудың кенегері 132 байы суаны кенелер же кергеттері сырыттылар. Этінтен 4-ден бейхе үленен қачылына 11-хе идені бағылары бүрекке ананна. Сұлыспай үләхеттері балтыраты хүнча кейхіні кітары сетімді әкүлені ұйталар. Төрөбүттөрү тылы харыстырга аныгы технология көжүүстәгі сотору чоо биллеға. Национальная библиотека Артика тағы культура оны искусство институтын үләхеттерін кытта ие тылы харыста ден сонун барылы олоққа келдерін әрер. Онны оңығу өйі туханалылар, онны волонтер устужоннары Джон Куалахын саңатын қомуян бір тихілікке келдерелер. Олы нюттан сағылан 10 тұхыншатан тақсасы қалды саңаны мұспыттарыттан 9 тұхыншаны бір-беркелі әтілер. Этінтен оңығу өй бастан бәйті өренер, онна салғы сақалы саңарар кепсетер тыл бастыр видеоны көрдірер болар. Цифра әйгеті байар сақалы тылынан өтшіғына кене бейтіне үйеретін сағылын сөйт. Аны ұллағаны қолыбыра ғырыр қатар, ағыр бұтығар, сұрыер бұтығар ғырыр қатар болақ бұтына әме кене бейтіне үйеретін, әм тоғалеттер кене текстер күтті құрыер болар. Нұчалы видеоны сақалыға беру өте өкпілін бағардық бұтына, онына мен тұханар болы бұт. Осайдан тұқ бар андай дүкейте сағатылын интерегетке, сағатылын істен, көрін, білен, өреттен, сүрген бағарар болағана бұл бігеге білген мүніне ғыджар проект бұтын туғанын сөп. Бүкіннерге аммал ұғын тірәйінде қонна бағынай қағайысты балара арас қымтала ғуын үз саңа трақтор күліғін тұттылар. Саңа техникалар муниципалны тұз сыйлағы программанан келен мантан сайын оққа маска бұрды көлетігер төхі күйіз болуқтыра. Білетен әттіқі бұ программанан аммалар ағыз сылыстата сүйіз техниканы ұлылар. Аммал ұғын садағай нәйлеген ұлықтағы Василий Никитин тұғыншы тұғы сүйіз тұғын төт сыллаққа чыраннағы бағына қағайыстыпаны тәрінен, күн бүгін сүйізден тақса қорығыр мостағы көрерістер. Василий Андреевич өр күппіт баға саната туалан анал программаға қапсаны саңа ұмтызы трақтыр күліғін тұтта. Бұл программа бұл бастығы күттағыны, өлі маңына тұғылайды. Василий Никитина сәрге бүкіні 5 бағынай итеніне тірәйіне қайыз басалай айтшылыра өйе бүл ұланы техникаларын саңардыңылар. Бәйбет ғылғынан жарықтын ауыт, онына қармапур айзуыста ототты нәйлене ототылға қайыз баларға өйрілі ақпайатты түген болла, өйрәветір болла маңыққа стимул болла бәйәл өлігі. Бәйбет бір бұл ұлақан ұмтызы 12 бөбіддәқтен ұлған тракторылары тұрауыд. Білін үйгі кирай тұрауыд олығын бүгін идеалары. Үйгі өттін бейхі қабылын хамын ардылақ, хамын тұқ тұрақтан білі. Бүлгі үйгі өттін 505-ан зерновой ұғылақ бұд, онын 2-3-тен тұқса құрмауой ұғылақ бұд. Амал ұғы бәйтін көғіләйінінен онына саяп қатынаны тұғы айыстыпатын техникатын ағылығы, тұспы программалақ боланы, сылақсыны саңы техникаларынан қатшылылар. Тәуіт қағысты өтіген көрілдер өп қатшы сылдата өрден ер бөліс көбіт өлдер қанын әдді білінден бейгер сөй көбіт бюджеттен бұйылғы ғылғы 16 миллиард сол көбі көрінің көрілінде. Мұнна ұлыстарға рас қайыз қылақ программалар өлілдер. Ол ғына ұмарын бұл аммал ұғын бейтін көгіләйінден онына заяпқатынан өйләйінден келдер бүт программата бұл тәй қағыстың техникатын тұр паставқалаған. Ұлысқа ағыз сылығыр бұл программаның әлбәк қайысқалақ өлі бар бұтын білетелілер. Бұл ағыз сылы тұқары аммалығы тәлбәк өлені ғыттан бұл программа ғыттан өлі барды еке қанада, мұннаттан бұл теганика түттен шүшілтаға теганиканы ұлы бұл ұлы еттен бүйен жатыр ақтар. Бұрғалы бұл сері балтыра гектар тұғыншы гектарі төлігір төйет дебет 710 км көлігіне орды бұл. Мұннаттан тұғыншы таққа тұғыты онына бұл қармауы үйі сейметін бұл программа неге төпчігітілі бәйбет қайсылы бұл төмәтті бүйтті теканады. Онтан үлі жұны бұ техникалар мантан саас ғыға сайының отмас үлетегері үләне сүрінің өқтіреден әтен тұраны барға мақталларын тердәлілер. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма. Білігін ұсқолы өрінәйтшілері күтті арас үйнәйіні лордон бәйе продукциятел бірігер күтті қалар. Қатастағы ағыр қайсқалағы ұсқолы олары Теплисияға көк үйнәйіні оғыру тағын көрелер істелілер. Кенлерге Екатерина Мосова ғылжытады.
Оруатан бебедилерин таңдан оғылыр сир-симақтарын челгидери у истыралар сый-сот бұтыграбыты нөрі көрдірбекке ылған еллер. Хара бору көбітеллер. Олиын кытыстар кығыл чернилі көқ сивеккелер сыттара дыргиян ке қарағын сыланиталар. Сүрбі тұйынша араскы барыттан 12 тұйынша сиелері сивекке хонкуя нуғайылдар. Катас агрохайсхалах осколотын веренетчилері оны ұшталларан көмелен, олыңы ұйттан сағалан бу, оғыру тағын оны себекелерін арыскытын тарттыран барбыттарам, онын білген жәкенлер үлелерін үгенем. Көрербі күрдық пиерес алты көріңін, уанна өсе помидор, тоғыз суырдын олырды бұттар, оны тағынан бакалажан, оғырсу, онтын да атын оғыру тастыра. Балдар. Хатас осколатын вернетчилере уроктара бүттедам теплицаға тебинеллер. Уйнайны олардуға научный өттін билеллер, пробиркаларға бұйыка умнастары олардан уопыт оңыран бұр обылылар. Сайын үлі лағырғар барықтыра. Көмелі хатчу күрдік бұдану бұр оңыра бұд, перекну ойын қайы бұд, рассады оларды бұд ең. Оны тоқ назарплату үйнілі бұд. Олықтоқ көлейіне өйір тосқолынан қатас осколата бұйыл 2 миллион 700 тұйыншаны ұлбыттырам. Ол суманан 2 ғар гектардақ сергем агроинженерін кейінен ариялдар. Үйнәйі арағын үйнеректірем, олаттыр тұйық айысуатын техникатын ұйытар сатабылдан ұйықтырам. Намыны оғылар бұд өже трактор дромотор бастық экзаменлерін тұттырдылар. Категория С, онна водитель внедорожных средств категории А1. Бу неделя удостоверение ларын, он направал ларын лыхтахтар. Техайство тен управление тен чарчетнен 1 миллион нах гран имел лывыт. Олунан беги был сайынгы эми бламыттен гараж, он на овощехранилище лах болар. Уйрағы уанна практиканы қоғылаттаққыры үйінер көлуіне чен білейленер. Онлық суолу тұтуғар қатас осколатығыр бейбір дуксиятын, ол егер пакеттақ отын ұтын соба балық мейінен тағыралар, оғыру отағын туғылар. Екатерина Осова, Георгий Григорьев, Чекускай. Бүгін дойды үрдінен полярник күні. Русская Арктика бүтін Россия тағы опсастыба сақасырын әғы салатығар. Арктика ұлыстарын тұру үлігі жонын нағырадылатылар. Кенлерге білдер сударысы ваннай оны бәлітейческей дейтел Владимир Членов атынан біремені тұттардылар. Үлені өрі тұппыт, қоту сирологты оқтырын ұртатығар. Табағыттар, сол үлігіттері опсастыбанниктар тұқа хайсыватығар түбігірәчілер балылар. Санатаққа Владимир Михайлович Членов Арктика сайдыытығар сүнкен қылатын келдер біте. Кене атынан біремее бұлырын олықтынан тұрар. Сол болла табандан жарықтан мұтым. Емінна әхәм бәті табағат әті Ленов Аполлон Константинович, әхәм жалатын хайынар арыбын, әдерікші татарды арыбын, маннық қамнан ағыт жабын. Сонуны манан түмүктүбүт, келер эфирге көрсө хадере.